5 munud a hanner o'r gêm di chwarae. Cwpan ar ergyd. Dros y trawst. Mae'r ddwrnod gwyntog ar y traeth. Mae'r ddau dîm yma yn hanner isa cyngor y gogledd. 4 pwynt sy'n ei gwahanu nhw. Felly disgwyl gêm agos yma, y pnawn yma. Bwcle yn ergydio. Alla hi di mynd i rywle. Mae Bwcle yn flin ag oedd ei nes at y nod. 19 munud i chwarae. Y gig gornel. Cael ei ffenio'n glir ar y postyn cyntaf. Dwi wedi heb gael ei chlirio. Bwcle yn ergydio! Fymryn heibio a chyfle gorau'r gêm hyd yma i Bwcle. O, trwad hyfryd gan Mo. Mae'n codi ben. Mae Belys yno. Pas hyfryd at Adam Smith. Smith i mewn i'r cwrt. Mae'n syrthio. Iddon Price ar Bwcle. Dim cic o'r smotyn medda'r dyfarnwr. Ond e gysylltiad, ond dwi'n meddwl bod yna ddigon yn ddi. Gig hir lawr cae gyda'r gwynt. Mae'r bêl sydd drwy'r amddiffyn i Cwpan. Cwpan! Mae'n cael ei harbed. Mae yna ail gynnig i Paic. Mae'n cael ei gwiro. Heibio'r postyn. Fe allai di mynd i rywle, ond fe ddyle hi di bod yng nghefn y rhwyd. Cwpan yn methu ar rhwydo na Paic yr eilydd chwaith. Cliriad Bwcle mawr o bell am Mahoney. Mahoney yn ffafrio'r drod chwith. Mahoney'n ergydio! A doedd hi ddim yn bell. Tom Mahoney i Porthmadog. 6 munud yr ail hanner di chwarae. Y gig gornel at y postyn pella. Humphreys i yno, ac ar yr ail gynnig, mae Calon Humphreys wedi rhoi Bwcle ar y blaen. Yn sgorio am y drydedd rownd yn olynol yng Nghwpan Cymru. Cic wael Ward Jones. Chi'n gweld, mae'r gwynt yn creu hafoc, a mae yna hanner cyfle i Drisgol. Mae'r amodau mor anodd ar y traeth prawn yma. Cwpan. Pas letraws i Bwcle. Bwcle, y gwibiwr. Dewis mynd i allan, Bwcle yn osgoi'r Bwcle, y bêl at y canol, mae yn o'i Paic, a mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell. Mae dal yn o'i Paic, a mae'n cael ei clirio'r cwrt yn y pen draw. Cyfle gorau Porthmadog hyd yma, ond y cliriad yr ochr gywir i'r llinell o safbwynt Bwcle. Gig hir lawr cae. Pennau fyny amdani nghanol cae, dyma Paic. Paic yn colli'r meddiad. Dylan Roberts ar ras nawr. Ond troi heibio i Paic yn wych. Roberts, croesiad at y canol. Yr ergyd gan Drisgol, mae'n ddwy Bwcle. Hanner ffordd drwy'r ail hanner ar ymwelwyr yn dyblu mantais. Bwcle ac un droed yn rownd yr wyth ola nawr, a maen nhw'n brwydro am bob pêl. Maen nhw'n ennill y frwydr yma hefyd. Dyma Belys yn codi ben. Meddwl am ergydio meiliad, a mae Mo mewn safle gwell. Mo i'w selio hi! Arbediad da gan Ward Jones. Smith i McCormick, ac yn ôl i Smith. O, sgiliau hyfryd i giro i ddyn. Nawr te, Adam Smith yn codi ben. Smith yn gosod y bêl yn y rhwyd ochr. Chwarae da. All Porthmadog dynnu hyn yn ôl mewn i Nghwpan Cymru. Y golwr yn dod amdani, mae'n fler. Mae'n esmonach yn y cwrt, ond y golwr yn ddiolchgar yn casglu'r bêl ar yr ail gynnig. Bwcle'n rhoi popeth i gael lle yn rownd yr wyth ola.